Halo. Hei, jadi sekarang apa? Beta yang diwawancarai? Yes. Eko, pernah selingkuh? Pernah lah. Apa alasan se pernah selingkuh? Dolo, tapi. Iya, maksudnya itu. Dolo beta selingkuh karna asik. Maksudnya kaya katong bisa alami banyak kisah begitu. Kalo beta pacaran dolo deng beta punya cewe itu, dia kutu buku to. Cuma dalam kamar saja belajar, belajar. Apa yang katong mo nikmati deng ana kutu buku itu? Katong tar bisa bajang-bajalang, katong tar bisa alami masa remaja. Jadi, ya beta pacaran dia, par dia biking beta tugas saja. Bukan berarti beta goblok e, maksudnya katong sama-sama biking tugas begitu, tapi saling-saling membantu. Lalu, beta cari cewe laeng, cewe yang agak nakal lah di skolah. Dia tu sadap lah di skolah. Dia ada power, ada uang. Terasa bicara kekuasaan itu kayaknya su dari dolo e, dari skolah. Dan beta juga sudah cukup nikmati itu. Nah, beta cari cewe yang agak nakal, karena beta pengen merasakan petualangan. Mungkin karena katong usia-usia remaja itu katong sangat ingin petualangan e, katong ingin merasakan percintaan yang, oh, mungkin itu bukan cinta juga, tapi kisah-kisah yang seru begitu. Kaya seng monoton. Pi skolah, pulang, belajar, belajar kelompok, belajar pribadi, biking tugas malam, taru kaki di dalam aer, belajar par UAS, ujian akhir skolah. Kaya monoton. Beta pengen merasakan waktu itu cerita-cerita yang laeng lah. Katong bisa bolos skali-skali, terus katong pigi di pante, terus katong lari-lari, nonton-nonton, terus katong makang pinggir jalan, terus katong dua, ya, maeng-maeng perahu. Pokoknya menikmati petualangan lah, karena itu, harus mencari orang yang mau mengalami petualangan bersama. Karena waktu itu beta pung cewe seng mau mengalami petualangan macam itu, dia seng paham beta punya dunia. Jadi beta butuh orang yang sedunia dengan beta, yang sejiwa dengan beta. Jadi ya, beta cari, beta selingkuh. Apa? Mungkin itu bukan selingkuh ya? Itu seleksi-seleksi to. Atau apa? Iya, tapi orang bilang itu selingkuh lah. Pernah menyesal seng selingkuh? Seng lah. Karena kalo beta seng selingkuh, mungkin beta seng ada punya sesuatu untuk beta bagikan ke teman-teman skarang. Seng ada kisah-kisah menarik yang bisa beta tuliskan. Seng bisa ada, apa ya, pengalaman-pengalaman, refleksi dari pengalaman-pengalaman yang bisa beta bagikan ke teman-teman. Kalo beta seng alami banyak hal itu, mungkin orang akan bilang yang beta bicara itu omong kosong kebanyakan. Karena se masih muda dan se sudah alami kisah cinta yang pahit, yang begini-begini. Beta memang su alami ini banyak dari kecil. Jadi, beta bicara karena kebanyakan beta sudah alami. Jadi ini ada gunanya ternyata ketika beta sadari bahwa penulis itu dia tidak akan bisa menulis kalau dia tidak mengalami banyak kepahitan. Jadi memang harus alami banyak kepahitan. Beta seng pernah menyesal. Kalo seng pernah menyesal, pernah rasa bersalah seng par cewe yang se selingkuh itu? Bersalah ni kan bicara relatif di usia-usia itu. Ya hari ini, beta seng tau bahwa dia juga selingkuh. Dia juga punya cowok lain. Ini katong seng bisa bicara bersalah-bersalah di usia-usia begitu, karena katong balom menikah to. Kecuali bersalah yang bagaimana, bersalah yang mungkin beta pukul dia di jalan, atau beta menghamili dia, atau beta memperkosa, atau beta mencuri apa. Di usia-usia itu, beta rasa, berpacaran itu adalah satu pemahaman dan komitmen yang katong bisa jalan sama-sama begitu, tanpa harus bawa perasaan baper-baper yang kaya ale-ale skarang begitu, maksudnya ada baru pacaran 1 bulan, 2 bulan, tapi kaya su suami istri, kaya menguasai pacar seluruhnya, terus dia seng boleh jalan deng orang lain, seolah-olah itu su menikah begitu. Kan ini balom. Beta rasa kalo pacaran ya ada janji kaya beta. Beta kalo pacaran deng cewe dolo kan ya ada komitmen. Beta selingkuh, dia juga ada selingkuh, seng masalah, nanti akhirnya katong dapa tau terus putus. Ya biasa, mungkin katong akan manangis satu hari, katong akan terluka, tapi besok katong lia cewe manis, lia cewe yang lebih bagus dari dia, weh, lupa sudah. Karena memang usia-usia itu kan bukan tahapan katong memikirkan bahwa katong sudah mencari calon istri. Walau katong seng akan menguatirkan hal-hal yang esok begitu. Katong kaya nikmati saja hari ini. Gitu, bahwa life is today. Katong nikmati saja, katong seng perlu kuatir akang punya luka. Jadi beta, itulah. Tapi skarang masih selingkuh lai seng? Seng, skarang. Beta skarang kebanyakan, mungkin beta talalu setia kapa? Bukan. Itu ngerasa sudah apa ya? Beta jadi lucu kalo skarang beta kaya mo selingkuh, beta kaya rasa beta seng ada gairah itu skarang, seng tau nanti kapan. Mungkin besok-besok muncul, tapi skarang ya batul-batul seng ada ya keinginan untuk berselingkuh. Justru skarang beta banyak yang ada di beta pung hati dan kepala ini adalah berkarya. Beta ingin melahirkan banyak karya, ingin memberikan kontribusi untuk setidaknya ruang-ruang kecil yang bisa beta lakukan, beta pung lingkungan, beta pung keluarga, beta punya tanah, beta pung negeri, teman-teman. Jadi, itu seng, sangat tidak. Beta dolo kalo lia cewe cantik tuh, beautiful woman in the city begitu, in the street lah. Tapi skarang kalo beta lia cewe cantik itu kaya, cantik. Tapi biasa saja, kaya sekedar angin lewat, mungkin dia itu daun gugur atau seperti beta menikmati bunga dia mekar, dia keluar dari pucuk. Ya, hanya sebatas itu, menikmati sesuatu dengan apa, cita rasa seni, menikmati sesuatu dengan refleksi. Beta seng lagi memikirkan, apa ya, kaya keinginan daging gitu, kaya, ini kalo beta gitu, kaya, beta kalo pacaran deng dia. Seng, hanya sekedar nonton-nonton, kaya di video-video lia cewe-cewe biasa, ketemu di jalan biasa, dalam komunitas misalnya kegiatan-kegiatan lia cewe juga biasa. Beta kaya lia dong skarang itu bukan lagi kaya, apa ya, badang-badang yang bahenol, tetapi beta kaya skarang beta melihat buku-buku, dan beta melihat halaman-halaman manusia begitu. Beta, oh, mungkin beta harus, apa ya, harus terus dengan keadaan ini karena beta nyaman, beta kaya sudah menemukan satu ruang di mana, apa namanya, tidak semua orang itu katong lihat fisik. Tapi hari ini ketika beta melihat orang sebagai sesuatu yang lain, kaya beta lihat orang adalah novel, beta lihat orang adalah puisi, itu akan membantu beta membentuk beta punya mindset untuk berkarya lebih, apa, lebih nyata begitu, lebih bagus. Ya, begitu. Oke. Kasih satu penutup. Kaya makanan sa penutup. Maksudnya untuk semua pertanyaan tadi, kasih pesan ka, apa ka? Lagian mengapa ose mo tanya beta pernah selingkuh atau seng? Mungkin beta akan bikin pertanyaan ini untuk orang lain, mungkin untuk John atau orang lain. Boleh. Untuk Sunu-Sunu. Langsung katong kasih challenge. Kasih challenge untuk teman-teman. Karena, iyo, banyak orang mungkin seng akan suka dengan pertanyaan ini, atau mungkin kaget dengan pertanyaan ini, atau mungkin seng mau bicara tentang pertanyaan ini. Tidak semua orang bisa mengaku bahwa dia pernah selingkuh. Kata penutup? Yes. Kata penutup. Nikmatilah masa muda dengan gairah di dada, dengan api asmara di dada. Nikmati sepuas-puasnya sebelum ke depan, di hari-hari yang depan, Banyak kenyataan akan membuat se menyesali banyak hal. Jadi, terluka di masa muda lebih banyak itu lebih baik daripada terluka di masa tua. Masa tua atau masa-masa, ya, pertengahan lah hidup. Itu adalah masa-masa menjalani. Hidup ini adalah menjalani dan merenungi, menjalani dan merefleksi. Memang setiap hari akan tetap pelajaran, tetapi masa muda seng dua kali to. Jadi ose musti nikmati akang pol-pol. Gaspol lah.